Hola, hola amigos. Bueno, voy a tratar de hacerles un pequeño recorrido por las tiendas, por donde ande, comprando un poquito de mis materiales escolares que voy a necesitar. Voy a comprarlos ahorita porque ahorita es como ya inició el año, entonces hay muchísimos materiales de qué escoger y después pues ya casi no hay, están un poquito más caros. Por eso voy a ir desde ahorita. Las agendas siempre están bien caritas cuando es el inicio de año escolar. Me gustan las de Happy Planner, pero ahorita creo que no voy a comprar una de esas, sino que ya que hasta diciembre, porque a veces las he conseguido hasta como en $5 ya, cuando ya están ya más rebajadas. Ahorita voy a comprar una de la que sea, así que les voy a ir a enseñar. A ver, acompáñenme. Acabo de llegar a esta tienda que se llama Ross, se pronuncia Ross. Bueno, esta tienda nada más es de ropa y algunas cositas de casa, pero hay una pequeña sección de útiles escolares aquí, así que voy a ir a ver si encuentro mi agenda aquí. Vamos a ver. Bueno, ahora venimos a Target. Esta es la segunda vez creo que vengo a Target a comprar cosas útiles escolares, pero en Walmart no hay el grosor de hojas que yo quiero, por eso vengo aquí y vamos a ver qué hay ahí.